Tamocho. Tai. Tamocho se miyoi kaya ki punsibo kalliba doctor amani ko. Kanana nate hairage. Tamocho na miyoi kaya ki punsibo laying biri. Ado ngasi fauda miyoi amagidi laying bida leiri. Kanabuno aina laying jusina. Aise ngasi fauda laying daba kanami yautrida. Munna khaluda Tamocho. Aina fana munna khalasu khangdreba. Nangna hairpanina nangdi khangamgani mida. Kanano hairo. Misakto khangadi ai laying asu laying geba. Asing ki laying ga haise. Aima. Aina fagi muto khidro. Ngasi fau Tamocho gi mamida ngause tunanda laklaba. Tamocho gi nungsibada ngauraba. Aigi thamoi sidi ngasi fauba Tamocho na laying biraktre. Tamocho gi nungsibada ngauraba aigi thamoi se laying biyo Tamocho. Mathokpanida aidi kana ga oirabai khalori aduga aigi bebe gi oiraga layram Tamocho na aigi bebe gi thamoida laying thokpa taredana